Ih hnoi se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh, mbuo juangc jienv koi mingh oc. Ndaa^ni^en Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 28 yiemc. Daniel chapter 6, verse 1 to 28 oc. Choosing to Honor God, part 3. Ginv taaih Tin-Hungh yiem maiv taaih Tin-Hungh nyei lungh ndiev benx da'faam ginc oc. Ndaa^ni^en Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 28 yiemc doqc ndaauv nyei oc. Mv deix zungv naaiv benx narrative oc, Janx nyei waac gorngv benx yietc diuh fangx njiec oc. Liuz maiv haih doqc mv dien bieqc hnyouv, oix zuqc doqc camv nyei se daaih bieqc hnyouv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv hoqc taux oc, ginv taaih Tin-Hungh yiem mv taaih Tin-Hungh nyei lungh ndiev. Mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv naaiv ginv taaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem dongh mienh mv taaih Tin-Hungh mienh nyei lungh ndiev oc. Hnangv nor, Ndaa^ni^en Sou 6 zaang 1 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Ndaa^li^atc Hungh dingc hnyouv liepc 120 dauh zungx gunv gormx ninh nyei guoqv. Mbuo jangx jienv oc, da'yietv mingh taux da'hmz naaiv ganh dauh hungh mi'aqv oc. Zinh ndaangc oc, Naa^mbu^katv^netv^saa zoux hungh, mv baac naaiv ganh dauh hungh mi'aqv. Ndaa^li^atc zoux hungh oc. Wuov nzunc hnoi ninh dingc ziangx ninh hnyouv ninh oix liepc oc, 120 dauh zungx daaih gunv gormx ninh nyei guoqv. Ninh aengx liepc buo dauh oc, zoux gunv sic jien gunv naaiv deix 120 dauh. Ndaa^ni^en se naaiv deix buo dauh nyei yietc dauh. Zungx oix zuqc caux naaiv deix buo dauh jiu tong, tong fienx oc, weic bun hungh diex maiv caa haaix nyungc. Maaih leiz gorngv mv deix buo dauh gunv deix 120 dauh oc, zungx liuz bun ninh mbuo mv pien, bun ninh mbuo mbuoqc hungh nyei nyungc eix leiz hnangv nor. Beiv mangc wuov deix gunv sic jien caux zungx oc, Ndaa^ni^en nyei mengh dauh gauh longx jiex, weic zuqc ninh nyei fiem-fingx longx, hungh diex ziouc maaih hnyouv oix liepc Ndaa^ni^en gunv gormx guoqv. Hnangv naaiv nor, wuov deix gunv gong mienh caux zungx oix lorz gunv guoqv nyei sic gox Ndaa^ni^en. Mv baac ninh mbuo lorz maiv duqv haaix nyungc gorn-baengx fai ninh mbuo lorz mv duqv haaix nyungc ninh zoux dorngc nyei sic, weic zuqc ninh hnyouv zingx nyei, maiv maaih dorngc dorngc nyei dorngx oc, yaac maiv bungx ndortv haaix nyungc. Naaiv deix mienh ziouc gorngv, Yie mbuo lorz mv duqv haaix nyungc jauv gox ninh cuotv liuz ninh nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei jauv. Wuov deix gunv sic jien caux zungx ziouc gapv zunv daaih lorz hungh diex. Ninh mbuo gorngv, O Ndaa^li^atc Hungh aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv. O hungh diex aah! Hungh diex nyei gunv sic jien caux saengv ziouv caux zungx caangh laangh nyei mienh caux domh jien caangh laangh daaih dingc hungh diex oix zuqc liepc diuh lingc ngaengc nyei, hatc jienv 30 hnoi gu'nyuoz cuotv liuz jouh hungh diex, maiv bun haaix dauh mienh jouh haaix nyungc zienh fai haaix dauh mienh. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo zuqc zorqv zoi bieqc sienh nyei kuotv. Ninh mbuo daav zeix daaih hnangv nor, 30 hnoi mv bun mienh daux gaux, mv bun mienh caux Tin-Hungh gorngv waac, mv bun mienh caux haaix nyungc gorngv waac cuotv liuz taux ninh mbuo hungh hnangv oc. Hungh diex, 8 yiemc, tov ih zanc liepc naaiv diuh lingc aengx fiev cuotv daaih weic maiv haih goiv yienc ziux Me^ndie Mienh caux Mbe^sie Mienh nyei leiz. Ndaa^li^atc Hungh ziouc liepc diuh lingc aengx njiec jienv mbuox. 10 yiemc, Ndaa^ni^en hiuv duqv hungh diex njiec mbuox naaiv diuh lingc, ninh ziouc nzuonx ninh nyei biauv faaux gu'nguaaic wuov qongx, maaih fong-muonh koi nqoi. Ndaa^ni^en huin mingh Ye^lu^saa^lem Zingh yietc hnoi buo nzunc. Ninh gueic njiec daux gaux laengz zingh ninh nyei Tin-Hungh hnangv ninh yietc gau zoux nor. Naaiv deix mienh ziouc lomh nzoih mingh wuov buatc Ndaa^ni^en daux gaux jouh Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc mingh gox hungh diex gorngv taux ninh njiec nyei lingc. Ninh mbuo gorngv, Hungh diex aah! Maiv zeiz hungh diex njiec lingc hatc jienv hnangv naaiv nor gorngv fai? 30 hnoi gu'nyuoz cuotv liuz jouh hungh diex, maiv bun haaix dauh mienh jouh haaix dauh zienh fai haaix dauh mienh. Maiv zeiz aeqv, wuov dauh mienh zuqc zoi njiec sienh nyei kuotv. Hungh diex dau, Za'gengh maaih hnangv naaic nyei. Naaiv diuh lingc ziux Me^ndie Mienh caux Mbe^sie Mienh nyei leiz maiv haih goiv yienc. Ninh mbuo nyei fingx naaic, hungh diex njiec lingc daaih, hungh diex ganh maiv haih yienc oc. Hnangv nor, ninh mbuo ziouc gorngv mbuox hungh diex, Hungh diex aac, dongh yiem Yu^ndaa zuqc guaatv daaih nyei mienh, Ndaa^ni^en, maiv muangx meih yaac maiv muangx meih njiec mbuox hatc wuov diuh lingc, ninh corc yietc hnoi daux gaux buo nzunc. Hungh diex haiz liuz naaiv deix waac, ninh nzauh haic. Hungh diex hnangv nor nzauh. Se gorngv oc, ninh ganh njiec lingc liuz, haaix dauh mv zoux ninh daix duqv mi'aqv oc, fai dorh mingh zorqv dapv bieqc sienh kuotv duqv mi'aqv. Mv baac zoux haaix nyungc ninh nzauh? Weic zuqc ninh zieqv duqv ninh zuqc wuov deix nduov ninh mi'aqv. Longc hnyouv wuov zanc ninh haiz liuz mv deix waac ninh nzauh haic, longc hnyouv lorz jauv njoux Ndaa^ni^en, mv baac taux mba'hnoi muotv maiv haih daav, maiv cuotv za'eix. Mbuo buatc lorqc, henv jiex hlo jiex wuov dauh hungh, ih hnoi zuqc mienh nduov benx hngongx jiex wuov dauh mienh oc. Ziangh hnoi aah, daav mv cuotv haaix nyungc za'eix aqv. Ninh ganh za'eix, ninh ganh cuotv lingc daaih, ninh ganh mv haih njoux aqv, mv haih zoux haaix nyungc aqv, ninh ganh mv haih yienc aqv. 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, nqa'haav wuov guanh mienh ziouc lomh nzoih daaih lorz hungh diex yaac gorngv mbuox ninh, Hungh diex aac, meih hiuv duqv nyei, Me^ndie Mienh caux Mbe^sie Mienh nyei lingc, da'faanh hungh diex nyei, hungh diex nyei haaix diuh lingc fai, da'faanh hungh diex nyei haaix diuh lingc fai leiz mborqv jienv hungh diex nyei yienx, mborqv jienv hungh diex yienx, maiv haih goiv yienc aqv. Hungh diex ziouc paaiv mienh, ninh mbuo ziouc dorh Ndaa^ni^en daaih zoi bieqc sienh nyei kuotv. Hungh diex gorngv mbuox Ndaa^ni^en, Tov meih nyei Tin-Hungh, dongh meih zanc-zanc fu-sux wuov dauh, njoux meih. Zaangc zienh nyei hungh hnangv nor gorngv oc. Maaih mienh zorqv norm la'bieiv mbaeqc jienv kuotv nzuih. Hungh diex mborqv jienv ninh ganh nyei buoz-ndoqv nzaeng nyei yienx caux ninh mbuo, caux ninh zoux hlo nyei mienh nyei buoz-ndoqv nzaeng nyei yienx weic maiv bun Ndaa^ni^en nyei sic haih goiv yienc. Hungh diex ziouc nzuonx hungh dinc, ziangh muonz maiv nyanc ga'naaiv yaac maiv longc haaix dauh dorh haaix nyungc zoux nauc nyitc nyei jauv. Ninh yaac bueix maiv njormh. Ziangh hnoi daav za'eix mv duqv oc. Ziangh muonz hnangv nor zoux, ei jienv ninh zoux, bueix bueix mv njormh, nyanc nyanc mv njiec jaang aqv. Lungh yietv njang hnangv, hungh diex jiez sin daaih gaanv jienv taux sienh kuotv wuov. 20 yiemc, hungh diex mingh fatv deix sienh nyei kuotv, hnyouv mun jienv heuc Ndaa^ni^en, Ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei bou, Ndaa^ni^en aac, dongh meih zanc-zanc fu-sux nyei Tin-Hungh haih njoux meih biaux ndutv sienh nyei fai? Ndaa^ni^en dau, O hungh diex aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv. Yie nyei Tin-Hungh paaiv ninh nyei fin-mienh daaih bun sienh nyei nzuih baengx gapv jienv. Sienh maiv hoic yie, weic zuqc ziux Tin-Hungh mangc yie maiv dorngc haaix nyungc. O hungh diex, yie yaac yiem meih nyei nza'hmien maiv zoux dorngc haaix nyungc. Hungh diex za'gengh a'hneiv haic, ziouc paaiv mienh zorqv Ndaa^ni^en yiem kuotv cuotv daaih. Ninh mbuo ziouc zorqv ninh cuotv daaih, buatc ninh nyei sin zaangc maiv maaih yietc norm dorngx mun, weic zuqc ninh sienx kaux ninh nyei Tin-Hungh. Hungh diex ziouc hatc mienh zorqv gox Ndaa^ni^en wuov deix mienh, liemh ninh mbuo nyei auv caux naamh nyouz, zorqv ninh mbuo zoi njiec sienh nyei kuotv, ndortv njiec zungv maiv taux kuotv ndoqv. Sienh ziouc betv ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei mbungv nauv muonc nzengc. Nqa'haav Ndaa^li^atc Hungh fungx fienx tong lungh ndiev maanc guoqv maanc fingx maanc nyungc waac nyei mienh. Ninh gorngv, Tov bun meih mbuo yietc zungv duqv baengh orn. Yie njiec lingc gorngv, da'faanh yie gunv nyei guoqv nyei yietc zungv baeqc fingx oix zuqc gamh nziex yaac oix zuqc taaih Ndaa^ni^en nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ninh yietc liuz yiem. Ninh nyei guoqv maiv zuqc baaic waaic. Ninh gunv nyei guoqv yietc liuz maiv jomc. Ninh tengx mienh biaux ndutv yaac njoux mienh. Yiem lungh yiem ndau ninh zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh njoux Ndaa^ni^en biaux ndutv sienh nyei qaqv. Hnangv naaic yiem Ndaa^ni^latc Hungh caux Mbe^sie nyei hungh, Selatv, gunv nyei ziangh hoc Ndaa^ni^en duqv longx. Ndaa^ni^en gorngv mengh laauc yaangh nyei sic. Naaiv mbuo buatc taux camv nyei ziex nyungc yiem naaiv oc. Mbuo buatc taux taaih Tin-Hungh, yiem mv taaih Tin-Hungh lungh ndiev, taaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc Tin-Hungh longc ninh mbuo hnangv nor zoux yiem ninh mbuo deic-bung oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Yie sienx gorngv yie mbuo buangh zuqc nyei sic mv zeiz hnangv Ndaa^ni^en caux ninh nyei doic, buo laanh doic buangh zuqc nyei. Mv baac nyungc-nyungc yie mbuo buangh zuqc ih hnoi nyei yaac fih hnangv nyei, bun yie mbuo maaih qangx haih ginv taaih Tin-Hungh, ginv mbuoqc Tin-Hungh, ginv muangx Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc haih hnangv nor nyei, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh ninh mbuo nyei zingh ginx, laengz zingh ninh mbuo nyei nyungc zeiv, bun yie mbuo haih zuotc, bun yie mbuo haih hoqc. Mv gunv gorngv lungh ndiev hnangv nor baac, yie mbuo zuqc ginv taaih Tin-Hungh, ginv muangx Tin-Hungh, ginv zoux horpc Tin-Hungh. Yie mbuo mangc taux Ndaa^ni^en nyei maengc, ninh nzunc nzunc daux gaux, mienh lorz mv duqv haaix nyungc daaih gorngv taux ninh nyei maengc. Yie mbuo zuqc ziangh maaih nyungc benx zingx, benx ziepc zuoqv nyei maengc, Zaangc Diex, sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Ninh mbuo zungv lorz mv duqv haaix nyungc gorngv taux ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, mienh gorngv taux yie mbuo nyei maengc se hnangv nor, yie mbuo ziepc zuoqv yie mbuo zingx bun Ziouv nyei fai? Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh zuqc zaah dongh yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Ziouv, meih cing-nzengc, meih oix yie mbuo zoux cing-nzengc. Meih nyei waac hnangv nor gorngv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv ken jienv jiu-baang mienh nzuonx daaih, bun ninh mbuo ih hnoi haih haiz taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie ziepc zuoqv nyei zunh Ziouv nyei waac. orn taux dongh muangx nyei mienh, bun ninh mbuo muangx nyei mienh, bun ninh mbuo haih koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, bun ninh mbuo haih zipv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac, mv baac bun ninh mbuo mangc taux Ndaa^ni^en nyei maengc, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv Ndaa^ni^en gengh ziepc zuoqv nyei taaih Tin-Hungh, yiem mv taaih Tin-Hungh lungh ndiev, weic zuqc Ndaa^ni^en gengh ziepc zuoqv taaih Tin-Hungh. Mv daan hnangv, Hungh njiec lingc daaih yienc nzengc deic-bung, yienc nzengc lungh ndiev. Nqa'haav mv lauh ninh mbuo nyei baeqc fingx, dongh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac zuqc zorqv mingh zoux nouh nyei mienh, 70 hnyangx jiex liuz, ninh mbuo aengx duqv nzuonx ninh mbuo nyei loz-deic-bung, Ye^lu^saa^lem Zingh. Zaangc Diex, laengz zingh oc Zaangc Diex, laengz zingh meih zoux nyei gong nyungc-nyungc yie mbuo buatc taux. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh gorngv taux gorngv ginv taaih Tin-Hungh yiem mv taaih Tin-Hungh nyei lungh ndiev oc. Yiem naaiv deic-bung naaiv mbuo buatc taux maaih ziex nyungc mbuo gengh haih ginv taaih Tin-Hungh yiem mv taaih Tin-Hungh lungh ndiev. Mbuo buatc Ndaa^ni^en caux ninh buo laanh mienh, ninh buo laanh doic nyei maengc bun cing mbuo buatc gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac. Mv gunv gorngv yiem ninh mbuo nyei nza'hmien fai yiem ninh mbuo ga'hlen nyei mienh hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ziangh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zuqc hnangv nor nyei. Mv gunv mienh yiem ga'hlen nyei mienh, yiem mbuo deic-bung mienh, ninh mbuo hnangv nor sienx, ninh mbuo hnangv nor ziangh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ginv taaih Tin-Hungh. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor. Mv gunv gorngv ninh mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic, ninh mbuo nyei maengc naaiv buangh zuqc aqc jiex kouv jiex nyei sic oc. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo oc, weic zuqc ninh mbuo maaih deic-bung mienh mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, ninh mbuo zaangc zienh. Mv daan hnangv, ninh mbuo leih Tin-Hungh go, ninh mbuo mv mbuoqc zaangc Tin-Hungh, dingh gong hnoi ninh mbuo mv dingh gong oc. Liuz Tin-Hungh bun ninh mbuo win-wangv zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh 70 hnyangx oc. Yiem naaic mbu'ndongx mv baac ninh mbuo corc taaih Tin-Hungh nyei mv deix biei laanh mienh lunx mienh naaiv oc. Mbuo buatc taux ninh mbuo maengc hnangv nor. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaiv, ninh mbuo daaux nzuonx ninh mbuo corc jaa sienx wuonv Tin-Hungh. Yiem mbuo maengc hnangv, mbuo buatc deic-bung jaa orqv jienv sic, jaa waaic jienv mingh naaic, mbuo jaa horpc zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc taux, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo mienh oc, mbuo mouz laanh mienh, yie sienx gorngv mbuo mienh aah, mbuo maaih nyaanh sotv nyei oc. Zorqv mbuo yiem mbuo nyaanh sotv cuotv ih zanc mbuo zorqv cuotv daaih yiem mbuo nyei houx-mbuoqc oc. Maaih deix mbuo gorngv, o, zorqv cuotv daaih zuqc fongc horc fai mv zeiz? Yie oix bun mbuo zorqv cuotv mbuo nyaanh daaih, se gorngv mbuo mangc taux mbuo maaih nor, yiem mbuo nyei nyaanh mbuoqc naaic, mv gunv yietc ndorn fai 10 ndorn fai 10 ndorn mbuo zorqv cuotv daaih, zorqv mbuo mangc taux nor, yiem mbuo nyaanh naaic maaih haaix nyungc gorngv oc. Da'yietv nyungc yiem mbuo nyaanh oc, da'yietv jiex joux waac yiem mbuo kuaaiv nyaanh naaiv ninh hnangv nor gorngv, zorqv mbuo mangc taux nor ninh hnangv nor gorngv oc. Yiem naaiv naaiv ninh gorngv, yiem Tin-Hungh yie sienx, in God we trust. Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zuqc gorngv jienv oc, heuc mbuo gorngv, mv kuaaiv zeiv naaiv heuc mbuo mv dungx bungx hnyouv mv kuaaiv zeiv. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv. Mv gunv gorngv mbuo longc mv kuaaiv zeiv mv baac mbuo mv zeiz bungx hnyouv mv kuaaiv zeiv, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nor. Zinh ndaangc ninh mbuo hnangv nor zoux daaih bun mbuo hnangv nor, bun mbuo longc nyei zeiv naaic bun mbuo jangx taux mbuo mv zeiz bungx hnyouv naaic kuaaiv zeiv, mv zeiz bungx hnyouv nyaanh, mv baac bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo nyei zeiv mbuo zungv hnangv nor zoux nyei oc. Mv baac mbuo buatc nyaanh zeiv, mbuo buatc nyaanh zeiv hnangv nor gorngv nyei, gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo mv sienx kaux kuaaiv zeiv nor. Mbuo longc haaix zanc mbuo longc naaic mbuo hnangv nor jangx taux nyei. Mv baac yie sienx gorngv maaih deix camv nyei oc, maaih eix leiz hnangv nor gorngv taux nyaanh nyei naaic nyaanh nyei oc, zeiv hnangv nor nyei. Mv baac yie sienx gorngv maaih deix naaic mv sienx hnangv nor. Ninh mbuo mv sienx gorngv ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo m'daaih Ging-Sou gorngv lorqc, Ging-Sou gorngv jienv nyei, mv baac ninh mbuo mv sienx, weic zuqc i ginv lungh ndiev ih jaax hnoi mbuo buatc lorqc, hiuv duqv nyei caux zoux ei nyei naaic, mbu'ndongx maaih domh nqaeqv oc. Zoux haaix nyungc maaih domh nqaeqv oc? Mbuo hiuv duqv camv nyei, mv baac mbuo mv ei jienv zoux, weic zuqc mbu'ndongx lorqc maaih domh nqaeqv liuz, mbuo mv zoux ei jienv dongh mbuo hiuv nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc sienx ei oc, mv zeiz sienx taux hnangv. Sienx corc mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv ninh lingc zoux, ei wuov joux waac naaic jienv oc. Naaiv naaic yie gorngv taux mbuo gengh kaux Tin-Hungh nyei fai mv kaux nyei. Mbuo longc zeiv, mbuo longc naaiv, mbuo gorngv naaiv mbuo kaux nyei, mbuo kaux Tin-Hungh. Longc mv kuaaiv zeiv mbuo zorqv mbuo kaux Tin-Hungh. Mv baac mbuo i ginv lungh ndiev naaic mbuo gengh kaux Tin-Hungh nyei fai, mbuo gengh bangc kaux Tin-Hungh fai, mbuo gengh muangx Tin-Hungh fai, mbuo gengh hnangv Ndaa^ni^en nor fai oc? Ndaa^ni^en ninh gengh kaux Tin-Hungh. Ndaa^ni^en naaic ninh gengh sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, mv gunv hnangv nor baac lungh ndiev yienc fai oc, mv gunv lungh ndiev buangh zuqc haaix nyungc sic fai oc, Ndaa^ni^en naaic ninh mbenc ninh hnyouv daaih ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh. Ninh nyei doic naaic mbenc hnyouv daaih ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo juangc jienv hoqc taux hnangv yie gorngv nor, ginv taaih Tin-Hungh yiem mv taaih Tin-Hungh nyei lungh ndiev. Ih hnoi naaiv benx da'faam ginc naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Fai mbuo goiv dorh fiev hnangv oc. Fai maaih deix naaic gorngv yie goiv fiev an jienv naaic zeiv hnangv lorqc. Fai yie goiv gorngv yie sienx Yesu hnangv lorqc. Fai meih gengh sienx nyei fai oc? Meih gengh sienx Yesu gorngv nyei waac nyei fai? Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh sienx Yesu gorngv fai? Mbuo goiv gorngv mbuo sienx hnangv fai? Fai mbuo gengh sienx ei nyei? Fai mbuo goiv dorh daaih hnangv, hnangv zeiv naaic goiv fiev jienv zeiv hnangv, mv maaih haaix dauh mangc taux naaic. Yie mv gorngv nor maaih deix mienh zungv mv buatc taux kuaaiv deix nzaangc fai gorngv yiem Tin-Hungh yie kaux, fai gorngv yie kaux Tin-Hungh yiem naaic zeiv. Zeiv mbuo zungv hnangv nor gorngv jienv mbuo kaux Tin-Hungh, laaix mbuo la'guaih gorngv hnangv fai oc, fai mbuo gengh kaux nyei fai? Weic zuqc yiem wuov Ging-Sou oc, maaih douc nor, yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 15 yiemc oc, Baulo ninh gorngv mbuox Ti^mo^tai oc, Baulo ninh gorngv mbuox Ti^mo^tai simv nqoi nyungc mienh. Simv nqoi nyungc mienh ninh gorngv, da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'hmz yiemc ninh gorngv, beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Naaiv nyungc mienh meih zuqc simv nqoi. Mbuo buatc Ndaa^ni^en, mbuo buatc ninh mbuo ziex dauh mienh lunx mienh zuqc zorqv mingh oc, zuqc zorqv mingh. Ninh mbuo fingx mienh zuqc zorqv mingh oc. Mv baac mbuo haiz taux biei dauh mienh, ninh caux ninh buo dauh doic hnangv, weic zuqc wuov deix ninh simv nqoi. Weic zuqc haaix nyungc? Beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mv nyungc mienh maaih zuqc simv nqoi nor. Baulo mbuox Ti^mo^tai hnangv nor, yiem wuov gitv lungh ndiev. Yiem ih jaax hnoi mbuo buatc taux hnangv nor, mbuo haih hoqc yiem Ndaa^ni^en nyei maengc oc. Yiem naaiv da'luoqc zaang nor gorngv taux Tin-Hungh naaic kaux duqv wuonv. Mv zeiz hnangv zeiv goiv fiev jienv nyaanh nor gorngv, Tin-Hungh, yie kaux duqv wuonv nyei nor, yiem mbuo nyei zeiv oc. Mv baac mbuo zungv kaux fai oc, mbuo zungv sienx naaic fai? Mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo haih kaux Tin-Hungh, mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc naaic, mv gunv haaix nyungc baac oc, mbuo haih kaux duqv wuonv Tin-Hungh. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh haaix nyungc sic, hnangv nyungc zeiv mbuo buatc taux, yie gorngv mbuox mbuo, dongh zinh ndaangc, dongh yie mbuo maaih nyei dorn oc, da'yietv jiex nzunc wuov, yietc gau naaic daux gaux nyei oc, mv baac dongh yungz jienv gu'nguaaz mv cuotv nyei ziangh hoc hnoi naaic oc, dongh hnoi naaic yie daux gaux gauh camv jiex yietc hlaax nyieqc dongh yie daux gaux ziangh hoc, weic zuqc mangc daaih mv cuotv nor, mangc daaih haih daic nyei oc, gengh cau fiem, gengh nzauh gorx, mbuo ganh oix tengx gorx, mv maaih buonv-zeic, mv maaih za'eix, mv maaih qaqv haih tengx, cuotv liuz Tin-Hungh qaqv tengx hnangv, mv maaih haaix dauh haih tengx aqv. Liuz mbuo gengh bangc Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic, mv gunv mienh camv ei fai mv ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo oix zuqc ginv taaih Tin-Hungh, ginv kaux Tin-Hungh, ginv sienx wuonv Tin-Hungh, ginv fu-sux Tin-Hungh, yiem mv ginv fu-sux Tin-Hungh nyei lungh ndiev. Weic mbuo ginv zoux oc, biux mengh gorngv mbuo sienx oc. Ninh mbuo sienx nyei lorqc, mv baac zorqv ninh mbuo mv ginv nor, ninh mbuo hnangv naaiv sienx. Weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo mv nyanc ziec zienh nyei ga'naaiv. Weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo mv zaangc doz longc buoz nanv, longc buoz diu doz daaih nyei zienh. Weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo ei jienv hnoi-hnoi daux gaux caux Tin-Hungh. Ninh mbuo tov Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv gunv oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv mv gunv hungh jaa oc, haaix jaax mbuo haiz taux daux gaux nor, mv gunv hungh jaa gorngv heuc mbuo zoux duqv, mbuo zuqc ei Tin-Hungh. Mv gunv hungh jaa heuc mbuo mv duqv zoux, mbuo zuqc ei Tin-Hungh. Nyungc-nyungc naaic mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac oc. Tin-Hungh nyei waac mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyei. Tin-Hungh nyei waac gorngv hnangv nor, mbuo zuqc hnangv nor ei, mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nyei, mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc qaqv, maaih nyungc sienx fim, maaih nyungc daamv, maaih nyungc wuov wuonv nyei sienx fim oc, yiem Tin-Hungh hnangv ih hnoi mbuo hoqc nor. Nor mbuo jiez gorn hoqc taux mv deix camv nyungc nyei yiem Ndaa^ni^en nyei maengc. Da'yietv oc, mbuo mangc taux Ndaa^ni^en nyei gong-mengh. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux ninh nyei gong-mengh oc, yiem Ndaa^ni^en Sou 6 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc, ninh nyei gong-mengh naaic hnangv nor. Wuov deix zoux haaix nyungc mueic jieqv ninh oc, mbuo jangx jienv ninh naaic zuqc guaatv daaih nyei mienh. Ninh naaic horpc zuqc zoux nouh zoux bou nyei mienh oc, mv baac weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh oc, Tin-Hungh bun ninh mbuo gauh guai wuov deix ziepc gouv. Weic zuqc ninh mbuo gauh guai ziepc gouv oc, wuov deix ninh mbuo nyei win-wangv, wuov deix ninh mbuo doic oc, caux ninh mbuo zoux gong doic lorz ziex nyungc za'eix, lorz ziex nyungc qangx daaih hoic ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor liuz, mbuo buatc oc, jiex liuz siang-hungh mi'aqv. Mv dauh hungh oc, zinh ndaangc yiem 1 mingh taux 5 zaang wuov dauh hungh oc, ninh jiex liuz aqv, mv dauh siang-hungh cuotv daaih oc. Ndaa^li^atc mv dauh hungh naaiv ninh dingc ziangx oc, ninh ginv 120 dauh zungx oc, zungx naaic gunv gormx ninh mbuo guoqv. Hnangv nor naaiv mbuo buatc zungx naaic hnangv mbuo nyei province nor, mbuo nyei state nor, Meiv Guoqv deic-bung oc, maaih 50 norm hnangv oc. Mv baac yiem ninh deic-bung ninh maaih 120 norm oc, liuz norm saengv nor bun deix 120 dauh gunv. Mv baac mv deix 120 dauh gunv oc, ninh mbuo aengx ginv buo dauh daaih aengx gunv deix. Hnangv yiem mbuo deic-bung mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc mv daaih gorngv maaih hungh, mv baac maaih div hungh nyei oc, aengx gunv dongh mv deix. Liuz, mbuo buatc oc, ninh liepc buo dauh daaih gunv deix sic oc, gunv deix zungv mienh. Liuz, Ndaa^ni^en se yietc dauh dongh mv deix buo dauh. Maaih eix leiz gorngv yietc dauh dongh buo dauh, mv baac dongh yietc dauh dongh buo dauh dongh hungh gauh bungx hnyouv jiex. Maaih eix leiz gorngv cuotv liuz hungh. Mv dauh mienh naaiv zinh ndaangc zuqc mienh zorqv daaih oc, mv baac dauh dauh hungh bouh ninh faaux hlang weic zuqc ninh ziepc zuoqv nyei mienh, weic zuqc ninh zingx nyei mienh, weic zuqc ninh taaih Tin-Hungh mienh, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh maaih lengc jeiv cong-mengh oc. Cuotv liuz hungh ninh zoux hlo jiex dauh. Ndaa^ni^en oc, mv deix buo dauh ninh hlo jiex dauh oc. Liuz ninh aengx gunv deix 120 dauh. Ndaa^ni^en tengx hungh goux mv deix zungx oc. Maaih eix leiz gorngv goux mv deix zungx. Zungx naaic ninh mbuo goux saengv nyei mienh oc. Yietc norm saengv hnangv mbuo naaiv oc, mbuo naaiv California saengv oc. Liuz maaih dauh goux jienv mbuo nyei saengv, mv baac mv deix zungx, mv deix zungx naaiv aengx goux mv deix mienh oc. Liuz nor wuov zuqc hnoi naaiv hungh aengx goux yietc zungv nzengc. Liuz hungh aengx paaiv mv deix buo dauh daaih goux mv deix zungv mienh oc, goux mv deix zungx. Mv deix zungx aengx goux saengv nyei mienh hnangv nor. Liuz bun saengv nyei mienh naaic mv faanv gongx oc, mv faanv. Mv daan naaiv bun mv deix saengv mienh naaic ninh mbuo siou nzou naaic ninh mbuo zingx nyei. Dongh mv deix zoux zungx nyei mienh naaic ninh mbuo siou nzou daaih, tengx ninh mbuo baeqc fingx siou nzou daaih, ninh mbuo oix zuqc bun hungh. Liuz nor dongh wuov Ndaa^ni^en oc, zingx nyei mienh oix zuqc tengx mv deix zungx siou nzou daaih oc hnangv nor. Ndaa^ni^en naaic tengx mv deix goux mv deix zungx mienh, zungx naaic goux saengv mienh oc. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv bun hungh diex mv caa haaix nyungc oc, mv bun mienh mbienv hnyouv doix-dekc hungh jaa, mv bun mienh siou nzou daaih nzipc deix nyaanh oc hnangv nor nyei. Ninh mbuo gong hnangv nor. So haaix dauh zoux mv deix gong naaiv zuqc benx zingx jiex mienh, hungh bungx hnyouv jiex nyei mienh. Ndaa^ni^en dongh mv dauh aqv. Wuov zuqc hnoi hungh ginv ninh daaih oc, ginv ninh daaih liuz, ginv buo dauh daaih liuz, buatc ninh zingx haic nyei mienh. Weic zuqc hungh diex bungx hnyouv Ndaa^ni^en oc, ninh se zingx nyei mienh. Yiem naaiv zingx nyei, yiem mv zingx nyei mbu'ndongx. Naaiv naaic mbuo buatc hnangv nor nyei, ninh naaic benx zingx nyei mienh yiem mv zingx nyei mienh nyei mbu'ndongx. Oc, ninh naaic benx mv daan oc, ziepc zuoqv nyei mienh yiem mv ziepc zuoqv nyei mbu'ndongx. Ninh naaic benx taaih Tin-Hungh nyei mienh yiem mv taaih Tin-Hungh mienh mbu'ndongx. Ninh yaac maaih lengc jeiv nyei zingh nyeic oc, Tin-Hungh bun ninh daaih. Ziepc gouv gauh guai jiex wuov deix nor, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo. So naaiv mbuo buatc taux ninh nyei gong-mengh fai ninh hnangv nor, beiv mangc wuov deix gunv sic jien zungx fai yietc zungv zungx nor, Ndaa^ni^en naaic mengh dauh gauh longx jiex. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv mengh dauh gauh longx jiex nor, mv baac maaih eix leiz gorngv ninh gauh zingx jiex wuov deix, gauh ziepc zuoqv jiex wuov deix, gauh puix duqv taaih jiex wuov deix zungv naaic hnangv nor nyei. Weic zuqc ninh nyei fiem-fingx longx, hungh diex ziouc maaih hnyouv oix liepc Ndaa^ni^en gunv gormx guoqv. Hungh oix bun ninh hlo jiex dauh oc, cuotv liuz wuov deix zungv oc, wuov deix buo dauh caux wuov deix 120 dauh. Weic naaiv hnangv nor zoux nor, wuov deix mueic jieqv oc, wuov deix korv-fiqv oc, weic naaiv ninh mbuo sai daav za'eix lorz qangx daaih oix zoux hoic ninh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv norm ziangh hoc naaiv ninh duqv aav lamh 80 hnyangx aqv. Ninh yiem wuov duqv 60 lengh hnyangx aqv. Aav lamh Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo nyei mienh nzuonx nor. Weic naaiv mbuo buatc yietc dauh hungh jiex mi'aqv. Da'yietv zaang mingh taux da'hmz zaang mbuo buatc hungh jiex dauh mi'aqv. Mbuo buatc oc, Naa^mbu^ka'netv^saa mv dauh hungh ninh zungv jiex mi'aqv, liemh mv dauh siang-hungh mi'aqv, mv baac corc aengx bouh ninh daaih corc zoux hlo nyei yiem naaiv. So ninh gox haic aqv. Ninh nyei maengc ninh ziangh duqv aav lamh 80 hnyangx oc. Mienh haaix dauh yiem wuov deic-bung lungh ndiev hiuv duqv gorngv Ndaa^ni^en naaic zingx nyei mienh, ziepc zuoqv nyei mienh, ninh fiem-fingx naaic longx nor. Maaih leiz mbuo mienh waac gorngv fiem-fingx longx, maaih leiz gorngv mv dauh mienh naaiv zingx ziepc zuoqv nyei. Gorngv taux ninh nyei maengc naaic mv maaih haaix dauh lorz duqv gorngv mv dauh mienh pienx deix haaix nyungc nyaanh fai mv zingx haaix nyungc fai gorngv-baeqc nduov haaix nyungc fai zoux haaix nyungc fai benx kuv mienh zingx nyei mienh hnangv nor, haaix dauh hiuv duqv naaic nyei. Wuov zanc nor hungh naaic bungx hnyouv gorx ninh oc, weic zuqc ninh maaih cong-mengh maaih naaic hnangv nor. Liuz wuov zanc hnoi mbuo buatc oc, maaih ga'hlen zoux gong doic mueic jieqv oc, mueic jieqv ninh mbuo ceng-hlo, ninh mbuo daav za'eix oc, weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo hnamv naaic, naaic horpc zuqc zoux mbuo nyei bou, ih zanc zoux gauh hlo jiex mbuo oc. Naaiv naaic mbuo buatc hnangv nor, Tin-Hungh naaiv zorqv mbuo doqc jienv mingh nor, Tin-Hungh longc Ndaa^ni^en oc, caux mv deix hungh zoux gong, liuz nqa'haav hungh koi nqoi mv deix mienh, Tin-Hungh koi nqoi mv deix hungh nyei hnyouv oc, aengx bun ninh mbuo 70 hnyangx jiex liuz bun ninh mbuo nzuonx oc. Mbuo doqc Ne^he^maa Sou, doqc E^se^laa Sou oc, dongh mv deix sou mbuo buatc oc, ninh mbuo Ezra dorh jienv mienh nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh, mbuo buatc Ne^he^maa nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh gomv laatc wuov oc. Dongh naaic aqv, weic zuqc hungh koi nqoi ninh mbuo hnyouv daaih oc, weic zuqc Ndaa^ni^en zoux nyei gong mbenc taux ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Naaiv naaic gengh longx gorngv bun mbuo ninh nyei gong-mengh hnangv nor nyei. Mv gunv mbuo mingh haaix yiem haaix norm deic-bung zuqc zorqv mingh zoux nouh fai, mbuo haih taaih Tin-Hungh, haih zoux ei Tin-Hungh yiem mv taaih Tin-Hungh nyei deic-bung. Mbuo haih ziepc zuoqv bun Tin-Hungh yiem mv ziepc zuoqv nyei deic-bung. Mbuo haih zoux zingx nyei mienh yiem mv zingx nyei deic-bung. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo zoux dang, zoux njang, zoux nzauv naaic, eix leiz naaic hnangv nor oc. Ninh gong-mengh naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, Ndaa^ni^en oc, zuqc mienh daav za'eix hoic ninh. Hnangv nor, zorqv meih gan longx Tin-Hungh yiem meih maengc nor, daaih maiv mienh hoic meih aqv haah. Ging-Sou ninh gorngv jienv yiem Siang-Ngaengc Waac gorngv, haaix dauh oc, oix gan longx Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc mienh ging-borqc, oix zuqc mienh hoic. Mbuo nzunc baav mbuo laaic duqv gorngv, o, hnangv nor zorqv mbuo gengh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh nor, daaih maiv maaih mienh hoic, mv zeiz lorqc. Ndaa^ni^en nyei maengc mbuo buatc ninh gan longx gorngv Tin-Hungh maiv maaih haaix nyungc mienh daav za'eix daaih hoic ninh oc, mv baac maaih mienh oix daav za'eix hoic ninh nyei. Ndaa^ni^en Sou 6 zaang 4 yiemc taux 9 yiemc oc. Hnangv naaic nor, wuov guanh gunv gong nyei mienh caux ninh zoux oc, maaih buo dauh, maaih i dauh caux ninh, buo dauh gunv gong mienh, liuz maaih deix 120 dauh oc. Caux jienv naaic liuz maaih jienv caangh laangh mienh, maaih jienv ziex nyungc paaiv sic mienh, ziex nyungc oc, caux ninh mbuo camv gorx. Liuz wuov zanc hnoi mv deix zungv oc, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo gox Ndaa^ni^en ninh gorngv, mv baac ninh mbuo lorz mv duqv, Ging-Sou ninh gorngv, mv baac ninh mbuo lorz mv duqv haaix nyungc gorn-baengx fai dorngc nyei sic, weic zuqc ninh nyei hnyouv zingx, maiv maaih dorngx dorngc, yaac maiv maaih mv bungx ndortv haaix nyungc. Maaih leiz gorngv mienh siou nzou daaih bun ninh tengx siou oc, ninh bun hungh, ninh mv nzipc yietc nyungc cuotv. Ninh mangc liuz sou nyaanh naaic mv ndortv yietc nyungc. Mangc gaax ninh maengc ninh zoux nyei haaix nyungc fai, nyaanh hmuangx longc nyei fai, ninh mv nyanc jiex nyungc. Mienh mv maaih haaix nyungc lorz duqv gorngv ninh benx zingx nyei mienh, ziepc zuoqv nyei mienh, ninh nyei maengc hnangv nor nyei. Wuov zanc hnoi ninh mbuo lorz mv duqv haaix nyungc gorngv oc, lorz mv duqv haaix nyungc daaih hoic ninh. Gengh longx haic oc, gorngv taux mbuo nyei zingh ginx hnangv nor. Se gorngv maaih dauh mienh gorngv, yie oix gorngv ninh lorqc, mv baac lorz mv duqv haaix nyungc gorngv ninh, lorz mv duqv haaix nyungc gorngv taux ninh nyei maengc oc. Naaiv naaic gengh benx longx haic nyei zingh ginx gorngv taux bun mbuo nyei maengc oc. Yie oix gorngv haaix nyungc taux ninh lorqc, mv maaih haaix nyungc gorngv lorqc, gorngv taux Tin-Hungh hnangv. Gorngv taux Tin-Hungh jauv hnangv. Ninh nyei maengc naaic zingx nyei, ziepc zuoqv nyei, gengh longx haic nyei zingh ginx. Ninh nyei win-wangv nzorng ninh nyei mienh, mueic jieqv ninh nyei mienh, lorz mv duqv haaix nyungc daaih gorngv ninh zoux dorngc nyei jauv yiem ninh nyei maengc. Ninh nyei zingh ginx gengh longx haic oc. Ninh benx zingx nyei mienh, ninh benx kuv mienh, ninh benx gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh. Hungh haih bungx hnyouv ninh nyei mienh. Jangx duqv ninh mbuo oc, hnangv yie gorngv buo laanh oc, mbuo buatc nyei oc. Mv deix naaiv mbuo buatc taux ninh buo laanh doic yaac hnangv nor, mienh oix lorz qangx hoic mv deix buo laanh doic. M'daaih hnangv ninh mbuo lorz qangx hoic ninh nor, yiem naaiv da'luoqc zaang. Mueic jieqv nyei mienh oc, lorz mv duqv haaix nyungc gorngv ninh zoux dorngc nyei sic aqv. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo daav za'eix gorngv hnangv naaiv lorz qangx gorngv taux ninh sienx nyei sic. Mv deix mienh ninh mbuo gorngv, yie mbuo oix zuqc lorz diuh haaix nyungc jauv daaih gox ninh nor, cuotv liuz ninh Tin-Hungh nyei jauv. Liuz ninh mbuo hiuv duqv nyei oc, yietc hnoi ninh daux gaux buo nzunc. Yietc hnoi ninh daux gaux buo nzunc oc, ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Hnangv naaiv ninh gorngv ninh mbuo zuqc lorz jauv daaih daav za'eix daaih nduov hungh oc. Naaiv ninh mbuo eix leiz nduov hungh daaih bun ninh zoux dorngc hungh liuz, hungh dingc ninh zuiz fai hungh daix ninh nor, wuov zanc hnoi mbuo duqv zoux hlo aqv. Eix leiz naaic hnangv nor. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ndaa^ni^en naaic yietc gau daaih hnangv yietc gau ninh daux gaux naaic yietc hnoi buo nzunc. Ninh mbuo daav za'eix gorngv mangc gaax naaic hnangv nor, gorngv ninh gorngv mbuox hungh gorngv, yie mbuo yietc zungv caangh laangh liuz aqv. Caangh laangh mienh daav ziex nyungc sic, deix zungv naaiv goux deic-bung nyei mienh oc, yie mbuo caangh laangh daaih yie mbuo gorngv yiem naaiv mingh 30 hnoi, 30 hnoi gu'nyuoz mv bun mienh jouh haaix nyungc zienh. Mv bun jouh nyungc zienh oc. Cuotv liuz ninh mbuo daaih lorz hungh. Oix longc haaix nyungc oix zuqc lorz hungh, weic zuqc hungh naaic zoux zienh oc. Mbuo jangx duqv ninh mbuo sienx naaic hnangv nor. Naaiv oix zuqc lorz hungh, haaix nyungc baac zuqc tov hungh, oix zuqc caux hungh gorngv waac hnangv, mv bun lorz diuh nyungc. Hiuv duqv Ndaa^ni^en nduqc dauh hnangv nor zoux, yietc hnoi buo nzunc daux gaux naaic hnangv nor. Ninh mbuo hnangv nor nduov hungh hnangv nor zoux. Gorngv se gorngv mv zeiz hnangv nor, haaix dauh mv hnangv nor nor, 30 hnoi mv dingh jienv mv daux gaux nor, nor zoi njiec sienh nyei kuotv aqv. Sienh kuotv naaic mv zeiz hnangv mbuo buatc cuotv wuov mbuo mingh mangc sienh jiex ndau nor, maaih jienv hietc laatc liuz buatc sienh tiux tiux mv zeiz. Mv deix sienh naaiv ninh mbuo ngorc gormx fai ninh mbuo zeix jienv sienh bun sienh mv duqv nyanc ga'naaiv nyei. Liuz naaic ninh mbuo longc mbaengx-kuotv oc, nzengc ninh mbuo fingx naaic mbaengx-kuotv yiem wuov mbaengx ken naaic yie guaic naaic maaih haih mingh nyei, liuz guaic maaih kuotv nyei oc. Liuz nor yie guaic bungx ga'naaiv njiec, bungx orv njiec, mv baac yiem ken naaic ninh mbuo wetv ziangx kuotv bieqc gu'nyuoz ndo yiem maaih mbaengx-kuotv daaih maaih jienv liuz zorqv la'bieiv daaih gopv jienv wuov mbaengx oc, sienh bieqc gu'nyuoz gopv jienv, mv bun sienh nyanc lauh deix nor ninh mbuo nyuv sie gorx daic hnangv oc. Mbuo baac ndortv njiec mv taux ndau hnangv, zungv ninh mbuo zungv betv meih nyungc eix leiz aqv. Wuov zuqc hnoi naaic ninh mbuo liouh jienv naaic dingc mi'aqv zuiz oc. Naaic hungh hec nyei bun sienh betv duqv mi'aqv. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, haaix dauh caux ganh dauh zienh gorngv waac 30 hnoi mbu'ndongx naaiv nor, oix zuqc zoi njiec naaic sienh nyei kuotv oc. Ndaa^ni^en Sou 6 zaang 6 yiemc, 9 yiemc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ndaa^ni^en naaic hnoi-hnoi daux gaux yietc hnoi buo nzunc. Yietc hnoi buo nzunc hnangv nor daux gaux, yaac hiuv duqv gorngv hungh ganh yaac mv haih yienc. Ninh mbuo hiuv duqv yaac hungh naaic ninh yietv cuotv liuz lingc, yietv njiec liuz lingc oc, ninh mbuo nyei fingx naaic ninh mbuo hungh naaic, hungh ganh cuotv lingc, hungh ganh naaic mv haih yienc lingc. Ninh mborqv jienv yienx naaic hnangv nor, ninh mbuo gorngv jienv mengh nyei. So ninh mbuo hnangv nor nduov hungh oc, ninh mbuo caangh laangh liuz hnangv nor nduov. Ndaa^ni^en oc, hnangv nor zuqc mv deix mienh daav za'eix hoic ninh oc. Hnangv nor ninh da'faam nyungc oc, Ndaa^ni^en hnangv yietc gau nor daux gaux. Hnangv nor nor hiuv duqv gorngv deic-bung oc, hungh jaa njiec lingc daaih gorngv haaix dauh caux Tin-Hungh gorngv waac oc, haaix dauh caux Tin-Hungh daux gaux nor, yie mbuo zoi njiec sienh aqv. Hnangv nor ninh gamh nziex hungh jaa fai? Ninh mv gamh nziex oc. Ging-Sou ninh gorngv Ndaa^ni^en hiuv duqv hungh diex njiec mbuox naaiv diuh lingc. Maaih leiz gorngv lingc hnangv nor fiev dauh mienh nduov hungh diex fiev daaih gorngv 30 hnoi mv bun mienh caux diuh nyungc zienh gorngv waac, mv bun daux gaux, mv bun caux nyungc gorngv waac. Liuz ninh mborqv jienv ninh yienx an jienv wuov oc, haaix dauh zoux nor zuqc zoi njiec sienh nyei kuotv. Ndaa^ni^en hiuv duqv nyei oc, 30 hnoi gu'nyuoz naaic cuotv liuz jouh hungh diex, mv bun haaix dauh jouh haaix dauh zienh fai haaix dauh mienh, mv daan gorngv zienh hnangv, mienh zungv mv bun lorz, cuotv liuz lorz hungh diex ganh nduqc dauh hnangv. Mv zeiz ninh mbuo zoi bieqc sienh nyei kuotv. Ninh gamh nziex gorngv, Ov, hnangv naaiv naaic mbuo daux gaux yiem hnyouv duqv lorqc. Mv zeiz naaiv dangh mbuo zuqc zoi njiec sienh nyei kuotv loh. Maaih mienh oc, gamh nziex gau lingc, gamh nziex gau leiz oc, mv maaih sienx fim oc. Mbuo buatc Ndaa^ni^en sienx fim naaic hnangv nor, ninh ei jienv ninh sienx zoux, ninh ziouc nzuonx ninh nyei biauv faaux gu'nguaaic wuov qongx mingh, maaih fong muonh oc, maaih window, maaih fong muonh nyei yiem jienv gu'nguaaic oc. M'daaih yietc gau hnangv nor ninh koi jienv daux gaux nyei, mv zeiz gorngv ninh zuqc bingx mingh oc. Yietc gau ninh daaih daux gaux, ninh nyei win-wangv daaih hiuv duqv ninh daux gaux nyei. Wuov zuqc hnoi ninh faaux gu'nguaaic mingh, ninh faaux gu'nguaaic, Ndaa^ni^en huin mingh Ye^lu^saa^lem Zingh yietc hnoi buo nzunc. Ninh gueic njiec daux gaux laengz zingh ninh nyei Tin-Hungh hnangv yietc gau zoux nor. Naaiv mv maaih eix leiz gorngv hungh njiec lingc liuz ninh baac zoux cuotv hungh oc, mv zeiz. Ninh daaih yietc gau daux gaux yietc hnoi buo nzunc, yietc hnoi buo nzunc. Mv baac mv deix mienh oc, ninh win-wangv nduov hungh njiec lingc daaih heuc gorngv mv bun daux gaux. Hnangv nor ninh oix zuqc muangx Tin-Hungh fai muangx hungh jaa. Mv norm ziangh hoc ninh oix zuqc hnangv nor ginv oc. Ndaa^ni^en Sou 6 zaang 10 yiemc. Se gorngv mbuo doqc Saa^lo^morn nyei daux gaux waac oc, yiem wuov Da'yietv Hungh Douh Sou 8 zaang 44 mingh taux 45 oc. Saa^lo^morn Hungh ninh gomv ziangx zaangc Tin-Hungh biauv liuz, ninh gorngv mbuox ninh nyei I^saa^laa^en Mienh, ninh daux gaux caux Tin-Hungh waac, ninh gorngv, Ziouv aah! Ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, ninh gorngv, Saa^lo^morn tov Tin-Hungh, ninh gorngv, Ziouv aah! Yie hiuv duqv meih nyei baeqc fingx hnyouv ngaengc nyei mienh. Yie hiuv duqv meih baeqc fingx hnyouv ngaengc, dingc hnoi ninh mbuo mv oix muangx meih nyei waac. Hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv muangx meih nyei waac nor, meih oix bun win-wangv zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh. Mv baac se gorngv ninh mbuo zuqc zorqv zoux nouh nor, tov meih korv-lienh ninh mbuo. Haaix zanc ninh mbuo mangc jienv Ye^lu^saa^lem daux gaux, tov meih haiz ninh mbuo daux gaux waac, tov meih korv-lienh ninh mbuo. Ninh hnangv nor gorngv oc. Ndaangc ninh daux gaux naaic ninh zungv hnangv nor gorngv mi'aqv. Saa^lo^morn zungv hnangv nor gorngv oc. Liuz nor wuov nzunc hnoi nor, Ndaa^ni^en gengh hnangv nor oc, mangc jienv Ye^lu^saa^lem Zingh daux gaux. Mv baac zoux haaix nyungc yietc hnoi ninh daux gaux buo nzunc oc? Weic zuqc yiem wuov Singx Nzung Sou 55 zaang 17 yiemc, Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv oc, yietc hnoi ninh daux gaux buo nzunc zoqc zoqc naaic, ninh gorngv mv gunv lungh ndorm, lungh muonz fai lungh aanx zanc oc, ninh caux Tin-Hungh gorngv waac, caux Tin-Hungh jiu tong daux gaux, ninh caux Tin-Hungh gorngv waac hnangv nor. Weic naaiv oc, Ndaa^ni^en ninh ei jienv naaiv zoux oc, yietc hnoi buo nzunc da'hnangv yietc gau nor caux Tin-Hungh gorngv waac. Mangc jienv Ye^lu^saa^lem Zingh oc, koi jienv ninh gaengh, koi jienv ninh gingx caux Tin-Hungh gorngv waac. Wuov zuqc hnoi mueic jieqv deix daaih cienh jienv ninh oc, mueic jieqv deix cienh jienv ninh aqv. Liuz cienh jienv taux wuov, buatc ninh hnangv nor gorngv, ziouc lomh nzoih oc, mv deix zungv oc, mv deix i dauh caux jienv mv deix 120 dauh fai mv gunv mbu'ziex dauh fai oc, ziouc lomh nzoih mingh wuov. Buatc Ndaa^ni^en yiem wuov daux gaux, gueic jienv daux gaux jouh Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv Ndaa^ni^en yietc gau, yietc hnoi daux gaux buo nzunc. Da'hnangv nor ninh mbuo hiuv duqv haaix zanc daux gaux, haaix norm ziouc daux gaux, yiem haaix norm dorngx nyei, ninh mbuo hnangv nor cuotv liuz lingc, nduov hungh cuotv liuz lingc, ninh mbuo ziouc cuotv mingh oc, hnangv nor zorqv ninh mbuo oc. Ninh hnangv gorngv, o, ninh mbuo hnangv nor zeix dongh naaiv, ninh mbuo zorqv jienv ninh hnangv nor. Yietc gau ninh mbuo daaih ndaangc, ninh mbuo daaih hiuv duqv ninh hnangv nor zoux nyei, mv baac ninh mbuo nduov liuz hungh, ninh mbuo hnangv nor mingh zorqv jienv ninh oc. Ninh mbuo buatc oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo nzorng fai ninh mbuo mueic jieqv zoux nyei sic hnangv nor. Ninh mbuo hiuv duqv wuov dauh deic gau hnangv nor daux gaux nyei, mv baac ninh mbuo nduov hungh. Ninh mbuo nduov liuz hungh nor, hungh mietc ninh aqv oc, nor daaih ninh mbuo duqv zoux hlo aqv. Ndaa^ni^en nyei nyungc zeiv njaaux taux mbuo naaiv hnangv nor. Njaaux taux mbuo naaiv hnangv nor, njaaux taux mbuo gorngv, mbuo naaic mv haih muangx hungh jaa, se gorngv hungh jaa heuc mbuo zoux doix-dekc Tin-Hungh. Naaiv naaic Gong-Zoh sou da'hmz zaang 29 yiemc ninh gorngv, mbuo buatc hungh jaa mbuox gong-zoh mbuo mv duqv zunh kuv fienx oc, mv duqv zunh kuv fienx aqv. Gong-zoh mbuo hnangv nor gorngv oc, oix zuqc muangx Tin-Hungh, mv zeiz muangx doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh. Oix zuqc muangx Tin-Hungh, mv zeiz muangx meih mbuo. Yie mbuo zuqc muangx Tin-Hungh, mv haih muangx mbuo. Mbuo mv deix mienh hatc wuov gong-zoh mbuo heuc mv duqv zunh kuv fienx oc. Naaiv naaic ninh nyei eix leiz njaaux taux mbuo naaic, mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh, mv zeiz muangx doix-dekc Tin-Hungh nyei. Yiem Lomaa Sou 12 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic oc, mbuo mv dungx muangx baamh gen nyei, zorngv baamh gen nyei mienh doix-dekc Tin-Hungh. Naaiv eix leiz hnangv, Tin-Hungh jaa gorngv heuc mbuo mv duqv zoux oc, heuc mbuo mv duqv zoux, mv baac se gorngv dorngc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc zoux. Zorngv hungh jaa heuc mbuo mv duqv zunh kuv fienx, mbuo zuqc zunh. Mv baac hungh jaa heuc mbuo zoux duqv nyei oc, mv baac dorngc Tin-Hungh, mbuo yaac mv duqv zoux. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc maaih ziex nyungc zuiz hungh jaa zoux oc, mbuo buatc heuc mbuo zoux duqv nyei, mv baac mbuo hiuv duqv dorngc Tin-Hungh nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Hnangv Ndaa^ni^en nor, naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux Ndaa^ni^en nyei maengc njaaux taux mbuo hnangv nor nyei, zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz da'feix nyungc mbuo mangc taux Ndaa^ni^en zuqc hoic diev kouv oc, mbuo mangc taux hnangv nor. Ndaa^ni^en Sou da'luoqc zaang 12 yiemc taux 17 yiemc oc. Mueic jieqv caux nzorng Ndaa^ni^en nyei mienh oc, mingh gorngv mbuox hungh diex oc. Ninh gorngv, mv zeiz hungh diex njiec lingc hatc jienv hnangv naaiv nor gorngv fai? Wuov nzunc ninh mbuo buatc Ndaa^ni^en zoux liuz oc, ninh mbuo mingh gox hungh diex. Ninh gorngv, meih ganh hnangv nor njiec lingc daaih, meih ganh mborqv meih yienx an jienv naaic mv zeiz fai? Gorngv daaih bun hungh diex maiv jauv cuotv oc. Fai gorngv 30 hnoi gu'nyuoz mv bun haaix dauh jouh haaix nyungc hungh, cuotv liuz hungh diex, mv bun haaix dauh jouh haaix nyungc zienh, mv bun jouh haaix dauh mienh, mv zeiz nor dauh mienh zuqc zoi cuotv, zoi njiec wuov sienh nyei kuotv. Hungh diex mv zeiz fai? Mbuox hungh diex oc, mv deix mienh hnangv nor gorngv oc. Hungh diex gorngv oc, za'gengh maaih hnangv naaic nyei, zeiz nyei oc. Yie gengh gorngv hnangv nor, yie gengh zoux hnangv nor nyei, nyei lingc hnangv nor nyei. Mv diuh lingc ziux oc, Medie Mienh caux Mbesie Mienh nyei leiz maiv haih goiv yienc. Ndaa^ni^en Sou mbuo buatc nyei oc, da'luoqc zaang 12 yiemc. Ninh gorngv zeiz lorqc, yie ganh cuotv diuh lingc, yie ganh njiec diuh lingc daaih, mv diuh lingc naaiv yie ganh naaic mv haih yienc, weic zuqc mbuo nyei fingx naaic hnangv nor, njiec liuz lingc naaiv mv haih yienc aqv. Ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh mbuo ziouc gorngv mbuox hungh diex oc. Da'yietv ninh mbuo bun hungh diex jangx taux hungh diex gorngv nyei lingc oc. Liuz ninh hnangv nor gorngv liuz nor, wuov zanc hungh diex maiv jauv cuotv, haaix daaih zuqc zoi Ndaa^ni^en bieqc sienh nyei kuotv oc. Ninh wuov zanc ninh mbuo ziouc gorngv mbuox hungh diex, Hungh diex aah! Dongh yiem Yu^ndaa zuqc guaatv daaih nyei mienh, dongh wuov dauh lo wuov, mbuo mingh mborqv ninh mbuo deic-bung hingh daaih oc. Mbuo zorqv ninh mbuo daaih zoux bou, horpc zuqc zoux mbuo nyei bou, mv baac zinh ndaangc wuov dauh hungh oc, weic zuqc ninh gauh guai ziepc gouv, ninh bou faaux hlang jiex wuov dauh wuov oc. Zinh ndaangc hnangv nor, yie mbuo guaatv daaih wuov dauh mienh nor, ninh mbuo heuc Ndaa^ni^en nor, ninh mv muangx meih nyei waac oc. Mv daan ninh mv muangx meih njiec nyei lingc hnangv, maaih leiz gorngv corc ninh mv muangx nor, maiv haaix dauh muangx loh. Ninh zoux gauh hlo jiex wuov dauh, corc ninh zungv mv muangx meih waac nor, maiv haaix dauh muangx loh. Hnangv nor gorngv cuotv hungh diex oc. Ninh corc yietc hnoi corc aengx daux gaux buo nzunc oc. Hnangv gorngv taux ninh zingh ginx oc. Ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo ziouc gorngv mbuox hungh diex hnangv nor zoux, Hungh diex, ninh gorngv, dongh yiem guaatv daaih wuov dauh, zungv zeiz gorngv dongh zoux hlo jiex dauh oc. Zungv zeiz gorngv dongh caux yie mbuo buo dauh zoux hlo jiex dauh. Ninh gorngv dongh meih zuqc guaatv daaih wuov dauh wuov, horpc zuqc zoux nouh wuov dauh wuov, ganh fingx mienh wuov dauh wuov. Ninh hnangv nor gorngv oc. Hungh diex haiz naaiv deix waac, Ging-Sou ninh gorngv, hungh diex haiz naaiv deix waac nzauh. Ninh nzauh gorx oc. Meih zoux hungh oc, meih gorngv nyei waac maiv haaix dauh yienc duqv oc. Naaiv mv zeiz gorngv yiem ninh deic-bung hnangv, haaix norm guoqv, haaix nyungc fingx dongh ninh gunv nyei deic-bung oc, ziex norm deic-bung ninh gunv naaic, Yiem wuov guoqv naaic, yiem wuov guoqv nyei ziangh hoc, yiem wuov norm lungh ndiev ziangh hoc naaic, ninh zoux dauh domh hungh oc. Maaih ziex dauh deic-bung ninh gunv jienv, ninh gorngv hnangv nor daaih hnangv nor nzengc oc. Mv maaih mienh gorngv haih cai duqv taux nyungc aqv. Naaiv oc, ninh gorngv, mv baac zoux haaix nyungc hungh haiz ninh haiz nzauh haic. Ninh nzauh haic weic zuqc ninh hiuv duqv yiem norm ziangh hoc oc, ninh hiuv duqv ninh zuqc wuov deix nduov ninh mi'aqv. Zuqc wuov deix nduov mingh oc, longc hnyouv lorz jauv njoux Ndaa^ni^en, mv baac ziangh hnoi nyei mba'hnoi oc, muotv daamv cuotv nyei za'eix, weic zuqc hungh ganh nyei lingc, hungh ganh mv haih yienc oc. Liuz oix zuqc zoi cuotv sienh nyei kuotv, zoi njiec sienh nyei kuotv aqv. Liuz ninh hiuv duqv wuov deix nduov ninh mi'aqv, ninh mv haih lorz duqv haaix nyungc za'eix haih tengx aqv. Hungh funx oc, ninh ganh zoux zienh. Naaiv hnangv nor nyei, hungh naaic funx ninh ganh zoux zienh weic zuqc ninh gorngv nyei waac mv maaih haaix dauh haih yienc. Weic zuqc ninh gorngv oc, ih hnoi mv maaih haaix dauh oc, 30 hnoi mv maaih haaix dauh haih caux zienh gorngv waac cuotv liuz caux hungh gorngv waac. Liuz wuov zuqc hnoi ninh gorngv, hungh funx ninh ganh zoux zienh, mv baac yietc hnoi benx hngongx jiex nyei mienh oc, lorz mv duqv za'eix haih tengx ninh ganh nyei waac. Hungh hec gorngv, mv baac ninh mv haih lorz mv duqv za'eix aqv. Wuov guanh mienh ziouc lomh nzoih daaih lorz hungh diex liuz, gorngv mbuox hungh diex liuz, hungh diex ziouc mv maaih diuh nyungc jauv, ninh hnamv nzengc, mv maaih haaix nyungc haih tengx haih njoux duqv aqv. Liuz hungh diex oc, heuc mv deix mienh oc, ninh gorngv zeiz nyei, mbuo nyei fingx oc, Me^ndie Mienh caux Mbe^sie Mienh nyei lingc oc, da'faanh hungh diex mborqv jienv ninh nyei yienx oc, mv haih yienc aqv. Wuov zuqc hungh diex hnangv nor ziouc paaiv mienh zorqv Ndaa^ni^en daaih oc, zorqv Ndaa^ni^en oc, zoi njiec sienh nyei kuotv. Hnangv yie gorngv oc, yiem mbong wetv daaih oc, liuz naaiv yangh jienv mbong gu'nguaaic mingh taux liuz bungx ninh ndortv njiec. Bungx ndortv njiec zungv ndortv mv gaengh taux ndau, sienh zungv betv nyei aqv. Eix leiz naaic mv zuqc nzauh gorngv ndortv taux ndau ga'ndiev haih mbungv nauv fai hnangv nor oc. Zoi njiec mingh oc, mv baac hungh diex hnangv naaiv gorngv oc, ninh zungv mv sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mv zaangc, mv baac ninh gorngv buatc gengh zuqc nduov mingh oc, mv baac buatc ninh gengh sienx Tin-Hungh longx gorx, yietc hnoi buo nzunc, mv gunv gorngv hungh diex njiec lingc daaih ninh mbuo zungv haih zuqc daic nyei oc, mv baac ninh zungv mv gamh nziex. Ninh mv gamh nziex hungh diex nyei lingc, ninh gamh nziex Tin-Hungh hnangv. Liuz ninh gorngv, Tov meih nyei Tin-Hungh, dongh meih zanc-zanc fu-sux wuov dauh njoux meih. Dongh meih zanc-zanc fu-sux wuov dauh oc, njoux meih. Naaiv mbuo mangc taux Ndaa^ni^en duqv Tin-Hungh njoux oc, yiem 18 yiemc mingh taux 28 yiemc oc, da'luoqc zaang naaiv, hungh diex ziouc nzuonx mingh oc. Wuov zanc ninh mbuo zoi njiec mi'aqv, ninh caux jienv mingh taux bungx ndortv mi'aqv. Ninh gorngv oc, mborqv jienv ninh yienx wuov gaengh liuz gorngv oc, Tov meih Tin-Hungh njoux meih hnangv. Yie mv maaih za'eix oc. Mienh funx ninh zoux zienh, ninh zungv mv maaih za'eix njoux aqv. Tov meih dongh meih zaangc dauh Tin-Hungh njoux meih hnangv. Wuov zanc hnoi ninh mbuo zoi njiec mi'aqv. Hungh diex ziouc nzuonx mingh, nzuonx ninh dinc mingh. Ziangh muonz nyanc ga'naaiv nyanc mv njiec jaang oc. Ziangh muonz bueix mv njormh. Ninh gorngv mienh daaih nyienz nzung fai ni daaih zoux nauc nyitc nyei jauv ninh mv zoux aqv. Yiem wuov da'luoqc zaang 18 yiemc nor, weic zuqc ninh hiuv duqv Ndaa^ni^en aeqv, haaix nyungc mienh, benx longx nyei mienh, benx kuv mienh, mv baac ninh zuqc mv deix waaic nyei mienh nduov ninh, nduov ninh mborqv jienv lingc, lingc njiec lingc njiec leiz daaih oc, bun ninh ganh zungv mv haih yienc aqv. Wuov nzunc naaiv zuqc nduov mi'aqv oc. Zuqc mv deix mienh nduov mv baac ninh mv maaih jauv cuotv aqv, mv ei jienv naaic zoux nor, ninh mbuo lingc daaih mv haih yienc aqv. So wuov nzunc hnoi ninh hnangv nor nzuonx mingh nyanc mv kuv, hopv mv njiec, ziangh muonz bueix mv njormh. Liuz Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv lungh yietv njang hnangv, mv maaih haaix dauh gengh mingh taux. Naaiv maaih leiz gorngv ninh da'yietv jiex dauh oc, hungh diex jiez sin daaih gaanv jienv mingh taux sienh nyei kuotv wuov mingh. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei bou. Tin-Hungh oc, ziangh jienv Tin-Hungh wuov dauh, mv zeiz daic mingh dauh Tin-Hungh, ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei bou. Ninh gorngv, Ndaa^ni^en aah, dongh meih zanc-zanc fu-sux. Mbuo aac, ninh gorngv zanc-zanc fu-sux. Zanc-zanc fu-sux naaic jienv gorngv bun ninh, meih zanc-zanc fu-sux nyei Tin-Hungh njoux meih biaux ndutv sienh nyei fai? Ndaa^ni^en ninh dau, Yie nyei Tin-Hungh paaiv ninh nyei fin-mienh daaih bun sienh nyei nzuih baengx, njapv jienv ninh nzuih baengx fai nqapc jienv ninh nzuih baengx fai oc, sienh mv hoic yie weic zuqc ziux oc. Zoux haaix nyungc sienh mv hoic ninh oc? Ninh gorngv naaiv hnangv nor, weic zuqc haaix nyungc? Ziux Tin-Hungh mangc yie maiv dorngc haaix nyungc. Da'yietv nyungc oc, ziux Tin-Hungh mangc ninh mv dorngc weic zuqc ninh caux Tin-Hungh gorngv waac. Ninh mv zoux dorngc Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, yie yaac yiem meih nyei nza'hmien, yiem naaiv baamh gen oc, yiem hungh nyei nza'hmien naaic, yie yaac mv zoux haaix nyungc dorngc meih. Naaiv wuov deix mienh mv gunv mienh gorngv haaix nyungc fai pienx fai pien fai oc, mv maaih haaix nyungc zeiz oc. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox Ndaa^ni^en Sou da'luoqc zaang 22 yiemc, zingh ginx hnangv nor nyei, ziux Tin-Hungh mangc meih dorngc nyei fai? Ziux ninh mbuo mangc, hungh mangc meih dorngc nyei fai? Ninh gauh oix horpc jiex horpc Tin-Hungh, weic zuqc se gorngv ninh zoux horpc Tin-Hungh nor, mv gunv gorngv baamh gen nyei lingc haaix nyungc baac oc, cuotv liuz lingc doix-dekc Tin-Hungh. Hnangv zunh kuv fienx nor, maaih mienh camv gorngv yiem dieh norm deic-bung oc, weic zuqc zunh kuv fienx ninh mbuo zuqc wuonx loh. Mv baac ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux oc, mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc wuonx loh mbu'ziex nzunc naaic baac, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv horpc Tin-Hungh nyei, naaic ziux Tin-Hungh lingc ninh mbuo zoux horpc nyei. Wuov zanc hnoi hungh buatc Ndaa^ni^en oc, sin oc, wuov zanc hnoi ninh heuc zorqv cuotv daaih, zorqv ninh cuotv daaih, zorqv jienv daaih, koi gaengh bun ninh cuotv daaih oc. Liuz wuov zanc hnoi zorqv ninh cuotv daaih oc. Hungh buatc Ndaa^ni^en nyei sin zaangc oc, maiv maaih yietc norm dorngx mun. Weic zuqc sienh oc, weic zuqc hnangv nor ninh sienx, Ging-Sou gorngv weic zuqc ninh sienx kaux ninh nyei Tin-Hungh. Naaiv hnangv naaiv sienx kaux Tin-Hungh oc. Ndaa^ni^en Sou oc, mbuo buatc taux 6 zaang 23 yiemc, weic zuqc ninh sienx kaux Tin-Hungh liuz ninh mv zoux dorngc haaix nyungc, sienh nyei nzuih zungv koi daaih ngaatc ninh oc. Hungh diex ziouc hatc, naaiv mbuo buatc taux oc, hungh diex zoux nyei sic. Hungh diex hatc zorqv gox ninh, zorqv hoic ninh, zorqv mueic jieqv ninh nyei wuov deix mienh oc. Mv daan gorngv zorqv ninh deix mienh hnangv, liemh ninh mbuo auv, liemh ninh mbuo naamh nyouz, zorqv nzengc yietc zungv daaih oc, zorqv ninh mbuo daaih zoi njiec sienh nyei kuotv oc. Mbuo hiuv jangx jienv sienh mv duqv nyanc ga'naaiv. Ndaa^ni^en zoi njiec mingh sienh oc, Tin-Hungh bun fin-mienh zorqv sienh nyei nzuih guon jienv oc, sienh mv morngx. Mv baac dongh gorngv hoic ninh, gorngv gox ninh, mueic jieqv ninh wuov deix, mv daan gorngv m'jangc dorn zoux nyei gong oc, liemh ninh mbuo auv, liemh ninh mbuo fu'jueiv, liemh ninh mbuo naamh nyouz. Zuiz naaic hnangv nor hoic taux oc, liemh ninh mbuo naamh nyouz zoi nzengc. Ging-Sou ninh gorngv, zoi nzengc njiec kuotv oc, ndortv nzengc njiec, zungv mv gaengh taux kuotv. Ging-Sou ninh gorngv ndortv mv gaengh taux kuotv ndoqv hnangv. Sienh ziouc betv ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei mbungv nauv muonc nzengc. Maaih leiz gorngv ninh mbuo ngorc gormx fungc aqv, zoi njiec gu'nguaaic bungx njiec daaih sienh nyei ga'ndiev biu faaux ngaatc betv ninh mbuo hnangv nor. Naaiv mbuo maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv yietc i buo dauh nyei naaiv yietc guanh naaiv yiem wuov mbaengx-kuotv gu'nyuoz nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo mangc taux naaic, liuz ziangh biauv nyei mienh, mbuo buatc taux zuqc hoic nzengc, liemh ninh mbuo auv, liemh ninh mbuo fu'jueiv, liemh ninh mbuo nyei naamh nyouz. Naaiv mv zeiz yietc nzunc Tin-Hungh dingc zuiz hnangv nor. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zoux die nyei mienh, mbuo zoux nyei zuiz naaic gengh jienv gormx fungc aqv. Weic naaiv camv gorngv mbuo zoux die mienh oc, mbuo hoqc taux Tin-Hungh waac, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic gengh jienv gorngv mbuo zoux nyei zuiz naaic, zeiz lorqc mbuo ganh zoux zuiz mbuo ganh ndamv-dorng aqv, mbuo zoux nyei zuiz naaic hoic taux buo biei doic mienh. Ging-Sou ninh gorngv, zeiz nyei, mv zeiz gorngv mbuo zoux liuz zuiz fu'jueiv zuqc ndamv-dorng, mv zeiz lorqc. Mv baac mbuo zoux nyei zuiz naaic hoic taux ndongc naaic lauh. Zoux ong-taaix nyei mienh zoux liuz hoic taux ong, hoic taux die, hoic taux fun nyei mienh oc hnangv nor. Weic naaiv haaix dauh yiem naaiv Ging-Sou maaih dauh mienh ninh mbuo heuc Aa^gen oc, Aa^gan oc. Aa^gan mbuo buatc Tin-Hungh gorngv heuc bieqc Ye^li^ko Zingh, mv duqv zorqv haaix nyungc oc, mv duqv zorqv haaix nyungc, zorqv daaih nor zuqc an zunv ninh nyei dorngx oc. Mv baac ninh bieqc mingh buatc nyaanh, buatc lui longx, ninh zorqv daaih biopv jienv ninh nyei liuh ndiev oc. Liuz ninh mbuo mingh mborqv jaax oc, ninh mbuo suei, Tin-Hungh gorngv zaah mangc gaax haaix dauh, ninh mbuo zaah cuotv daaih oc, zaah cuotv daaih liuz benx ninh mbuo oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo fingx mingh oc, ninh mbuo fingx mienh zorqv Aa^gen oc, fai Aa^gen, zorqv ninh caux jienv ninh hmuangv doic, caux jienv ninh saeng-kuv zong daic liuz oc. Zong daic yiem jienv wuov liuz zorqv douz daaih buov nzengc ninh mbuo mingh oc. Yie loc gorngv taux gorngv buov naaic benx dingc zuiz jauv oc. Buov nzengc ninh mbuo mingh. Sorng mbuo mangc taux Yo^su^waa Sou 7 zaang 20 yiemc mingh taux 26 yiemc naaic hnangv nor. Mv daan gorngv zoux zuiz hoic zuqc ganh hnangv, hoic zuqc ziangh biauv, liemh auv liemh fu'jueiv hoic nzengc. Maaih camv nyei naaic auv caux jienv fu'jueiv tengx jienv maaih buonc zoux nyei naaiv hnangv nor. So yie njiec lingc gorngv ninh gorngv, wuov nzunc hnoi hungh njiec lingc gorngv ninh gorngv, da'faanh yie gunv jienv guoqv oc, wuov nzunc hnoi hungh cuotv siang-lingc daaih, dongh ninh gunv jienv guoqv naaic, mv gunv haaix nyungc fingx mienh, haaix norm deic-bung oc, ninh mbuo oix zuqc taaih Ndaa^ni^en nyei Tin-Hungh. Mbuo buatc Tin-Hungh hnangv naaiv zoux oc. Zinh ndaangc mienh gorngv hoic, mv bun haaix dauh zaangc Tin-Hungh, liuz zaangc baamh gen nyei hungh hnangv. Mv baac weic zuqc Ndaa^ni^en taaih Tin-Hungh, yiem mv taaih Tin-Hungh lungh ndiev oc, mv dauh hungh zieqv duqv oc, mv dauh hungh gorngv, yiem naaiv mingh haaix dauh yaac zuqc taaih Ndaa^ni^en nyei Hungh, weic zuqc ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh, ninh se yietc liuz yiem. Mv dauh hungh ninh hiuv duqv ninh mv lauh daic aqv, hiuv duqv zinh ndaangc dauh hungh mv lauh daic aqv oc. Mv baac dongh Ndaa^ni^en sienx dauh Tin-Hungh yietc liuz yiem, ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Naaiv gorngv taux bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic gengh longx gorngv bun mbuo, mbuo zaangc dongh ziangh jienv yietc liuz yiem dauh Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc jiex nzengc, hungh diex jiex nzengc, butv-zoih mienh jiex nzengc, haaix nyungc mienh jiex nzengc oc. Mv baac Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo sienx dauh Tin-Hungh hnangv nor. Ndaa^ni^en Sou 6 zaang 26 yiemc. Ndaa^ni^en duqv longx oc, mbuo buatc hnangv nor. Mv daan hnangv, Ndaa^ni^en nyei maengc oc, bun cing gorngv zingx ziepc zuoqv nyei bun Ziouv nyei maengc. Liuz nzunc hnoi ninh nyei zingh ginx oc, yienc lungh ndiev, yienc deic-bung oc. Yietc dauh mienh haih yienc lungh ndiev, yietc dauh mienh nyei zingh ginx haih yienc nzengc nyungc-nyungc oc, mbuo buatc oc. Maaih deix mienh gorngv, yie nduqc dauh hnangv zoux die mienh hnangv, yie mv hiuv duqv, yie mv haih yienc, haih lorqc. Jiez gorn meih haih yienc meih ganh nyei maengc. Zoux die zoux maa mienh mbuo yienc mbuo ganh maengc. Da'nyeic nyungc mbuo yienc mbuo ganh nyei biauv zong mienh nyei maengc. Liuz mbuo aengx yienc dongh ga'hlen yiem ga'hlen nyei maengc. Ninh gorngv, buatc hnangv nor, dauh mienh nyei maengc hnangv nor. Liuz yienc ninh mbuo maengc oc. Mbuo mv hnangv Ndaa^ni^en nor maaih qangx gorngv haih yienc nzengc lungh ndiev oc, maaih hungh hnangv nor njiec lingc njiec daaih. Mv baac mbuo haih yienc dongh yiem fatv mbuo nyei mienh nyei maengc, weic zuqc mbuo ziangh, weic zuqc mbuo zoux nyei. Ninh nyei zingh ginx oc, mv daan gorngv bun mienh zieqv duqv ninh zaangc nyei Ziouv. Ninh nyei zingh ginx bun mienh zieqv duqv gorngv ninh ziepc zuoqv bun ninh zaangc wuov dauh Tin-Hungh. Liuz ninh nyei Tin-Hungh naaic dongh yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh. Mv gunv mienh zaangc hungh yiem wuov gitv lungh ndiev hnangv zienh nor, mv baac wuov dauh hungh zieqv duqv gorngv ninh naaic mv zeiz yietc liuz yiem, zien Tin-Hungh hnangv. Hnangv nor nor mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh ninh taaih dongh taaih ninh nyei mienh. Da'yietv mbuo mangc taux naaic oc, mbuo juangc duqv hoqc jiex daaih naaiv deix buo norm buoqc zaangc aqv. Tin-Hungh taaih dongh taaih Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh ziepc zuoqv bun dongh ziepc zuoqv nyei mienh. Weic Ndaa^ni^en caux ninh nyei buo dauh doic fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh njoux ninh mbuo, mv gunv gorngv njoux yiem hungh nyei buoz-ndiev fai njoux yiem haaix nyungc, mv baac sienh nyei buoz-ndiev fai njoux yiem douz nyei buoz-ndiev fai, Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih, Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo. Tin-Hungh mv daan goux ninh mbuo, ceix fuqv bun ninh mbuo. Tin-Hungh bou ninh mbuo faaux gauh hlang jiex zinh ndaangc ninh mbuo nyei, bun lungh ndiev mienh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, weic zuqc ninh mbuo zaangc Tin-Hungh hnangv nor. Mv sienx nyei mienh oc, yiem ninh mbuo zaangc zienh nyei deic-bung duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yiem douz gu'nyuoz oc, yietc zungv zoux zungx, yietc zungv zoux hlo nyei mienh, ninh mbuo paaiv sic mienh, paaiv sic jien, ninh mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh hnangv nor njoux naaiv deix buo dauh mienh lunx mienh yiem wuov douz kuotv, douz nyei kuotv cuotv daaih. Yiem naaiv oc, yietc zungv zoux hlo zoux zungx nyei mienh, ninh mbuo duqv buatc taux gorngv Tin-Hungh hnangv nor njoux Ndaa^ni^en yiem sienh nyei nzuih cuotv daaih. Naaiv naaic mbuo buatc oc, zaangc zienh nyei mienh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv weic zuqc mbuo taaih Tin-Hungh, weic zuqc mbuo ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo buatc oc, gorngv mbuo oc, hnangv naaiv gorngv Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei maengc mv baac zuqc hnangv nor, zuqc hnangv Ndaa^ni^en nyei maengc nor. Ndaa^ni^en nyei maengc naaic zoux zorng-zengx, zoux nyungc zeiv bun mbuo oc. Se gorngv mbuo nyei maengc zuqc hoic fai ni, mv gunv gorngv zuqc hungh jaa fai ni, zuqc lingc zuqc leiz fai ni oc, mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh, zuqc taaih Tin-Hungh, zuqc zoux ei Tin-Hungh. Mbuo buatc taux naaic maaih mienh camv gorx, ninh mbuo mv ei oc, ninh mbuo ei jienv hungh jaa, ei jienv ziex nyungc oc. Mbuo buatc mbuo mv haiz taux ninh mbuo nyei maengc, mbuo haiz taux Ndaa^ni^en, mbuo haiz taux ninh nyei doic hnangv. Mv baac Ndaa^ni^en ninh kaux Tin-Hungh oc, Tin-Hungh njoux ninh cuotv daaih oc. Mbuo buatc taux mv daan hnangv, Tin-Hungh zoux nyei sic, mbuoqc horngh nyei sic, hungh zungv zieqv duqv, hungh zungv fiev lingc cuotv daaih gormx lungh ndiev oc. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei qaqv caux ninh hatc maaz yiem sienx ninh nyei mienh. Hnangv yie naaic gaax mbuo, mbuo nyei maengc mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nyei fai oc? Fai biux mengh oc, Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv dongh dauh mienh naaic ninh zaangc dongh nangh nyei Tin-Hungh. Dongh dauh mienh ninh zaangc dongh yietc liuz mv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Mbuo buatc mv maaih haaix nyungc yienc ninh nyei maengc. Mv gunv lungh ndiev yienc nzengc mv baac buatc ninh nyei maengc sienx Tin-Hungh mv yienc. Mbuo dongh nyungc nyei zingh ginx, mbuo maaih nyungc zingh ginx fai? Fai gorngv mienh oix lorz qangx gorngv doqc meih, liuz mbuo lorz duqv qangx nyei fai? Fai gorngv dauh mienh liuz lorz mv duqv gorngv taux ninh nyei maengc, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc dongh maaih nyungc mouz deic oc, oix ziangh horpc Tin-Hungh daaih bun mienh lorz mv duqv qangx daaih gorngv ki Tin-Hungh weic mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hnangv nor, zuqc hnangv nor ziangh. Mv gunv hungh fai haaix nyungc gorngv nor, mv gunv haaix nyungc baac Tin-Hungh nyei waac oix zuqc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv gunv hungh mv sienx oc, mbuo buatc hungh mv sienx Tin-Hungh, mv baac hungh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv nor nyei. Yiem ih jaax nyei lungh ndiev oc, ih zanc maaih deix oc, mbuo nyei deic-bung, weic mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo zuqc hoic kouv. Yiem mbuo deic-bung mv gaengh hoic benx oc, yiem dieh norm deic-bung oc, ninh mbuo zuqc daix, zuqc wuonx loh, zuqc zoux ziex nyungc. Weic ninh mbuo caux Tin-Hungh oc, weic ninh mbuo daux gaux caux Tin-Hungh, ninh mbuo zungv zuqc wuonx oc. Maaih ziex dauh hnangv nor, hnangv Ndaa^ni^en oc, ninh caux Tin-Hungh daux gaux hnangv zungv zuqc wuonx, zuqc hoic, zuqc sienh, zuqc zoi njiec sienh nyei kuotv. Maaih ziex norm deic-bung oc, weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo zuqc hoic, zuqc hungh jaa zorqv wuonx, zuqc ndortv ninh mbuo ndau, ndortv ninh mbuo ndeic, ndortv ninh mbuo maengc, ndortv ninh mbuo gong. Mbuo naaiv ni oc, mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mingh taux zoux gong, mbuo zungv liemh mv maaih daamv mv gaamv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Yiem mbuo ga'hlen mienh ziex dauh janx gorngv mv duqv gorngv mbuox, gorngv mbuox naaiv haih ndortv gong nyei oc. Mbuo zungv liemh maiv doic gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, zungv corc mv gorngv mbuox mienh mv daaih gorngv Tin-Hungh jauv hnangv. Mbuo zungv mv gorngv mbuox mienh gorngv mbuo naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo caux ninh mbuo naaic fih hnangv nyei oc, ninh mbuo mangc mv buatc ganh nyungc aqv, weic zuqc mbuo zoux nyei sic naaic hnangv nor. Mbuo Tin-Hungh heuc mbuo zoux dang, heuc mbuo zoux nzauv yiem mbuo deic-bung. Yie mv zeiz gorngv mingh taux ndau baac maaih linh maaih louc gorngv jienv mingh oc, mv zeiz ziangh hoc. Mv baac zorqv Tin-Hungh koi qangx bun mbuo, mbuo hnangv naaiv mv maaih daamv oc. Mv maaih qangx nyei ziangh hoc mbuo longc mbuo nyei maengc zoux zingh ginx oc. Maaih qangx ziangh hoc mbuo longc mbuo nyei nzuih zoux zingh ginx. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, zorqv mbuo gengh longc hnyouv intentional janx nyei waac gorngv baac baac nyei maengc nor, mbuo ndongc haaix mingh haaix dauh baac maaih qangx gorngv nyei. Hnangv yie gorngv jiex daaih naaiv norm buoqc zaangc nor, yie maaih zoqc zoqc buo dauh mienh caux gorngv taux Tin-Hungh nyei waac mbuox ninh mbuo. Maaih deix naaic yie mv zeiz gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, yie gorngv taux Ging-Sou nyei eix leiz mbuox ninh mbuo hnangv nor ziangh. Mienh lunx mienh mbuox ninh mbuo hnangv nor ziangh weic zuqc mv nyungc ziangh mv nyungc maengc naaiv benx buangv nyei maengc. Mienh gox mienh oc, mbuox ninh mbuo gorngv hnangv nor, mbuo zuqc hnangv nor liuc leiz longc meih zinh meih nyaanh. Weic zuqc meih mv maaih biauv yiem, weic zuqc maaih hnangv nor, meih zuqc hnangv nor goux meih zinh nyaanh. Goux daaih haih horpc haih longc duqv horpc zinh nyaanh. Mv baac yie dorh Tin-Hungh waac daaih hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv mingh gorngv daaih daaih Tin-Hungh nyei eix leiz oc, Tin-Hungh waac eix leiz. Deix baav mv zeiz gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, deix baav ninh mbuo mv muangx Ging-Sou. Mv baac ninh mbuo muangx taux mbuo gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo zuqc longc qangx hnangv nor nyei. Mv haih gorngv caux mbuo zoux gong doic, caux mbuo yiem biauv laangz zong doic, buatc bieqc buatc cuotv lorqc, mbuo mv maaih qangx mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv mv zeiz nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo mv maaih qangx mbuox ninh mbuo, ninh mbuo hnangv haih sienx kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo haih mangc nyei lorqc, mv baac ninh mbuo mangc buatc mv buatc hnangv ninh mbuo haiz taux oc. Sou jienv nyei gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor, Ndaa^ni^en nyei maengc naaiv, ninh zoux nyei sic bun mienh buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, bun mienh buatc taux Tin-Hungh njang-laangc, bun mienh buatc taux Tin-Hungh hatc maaz. Mbuo naaic mbuo zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc. Deix baav ziangh hoc oc, Tin-Hungh bun mbuo, mbuo yiem mbuo deic-bung mbuo zuqc hoic nyei ziangh hoc, mbuo zuqc ginv nyei ziangh hoc, bun mbuo haih ginv duqv horpc Tin-Hungh, bun mbuo haih ginv daaih gan longx Tin-Hungh. Ginv haih fu-sux Tin-Hungh, ginv horpc Tin-Hungh, mbuo oix zuqc mbuoqc zeiz lorqc. Hungh jaa gorngv heuc mbuo niouv cie oc, niouv donx, mbuo zuqc mbuoqc. Mv dorngc Tin-Hungh oc, naaic mbuoqc nyei. Hungh jaa gorngv heuc mbuo zuqc siou nzou oc. Naaic nzou hnangv dangh mienh naaic gaax Yesu nor, naaiv haaix dauh, Yesu naaic gaax haaix dauh fangx? Baamh mienh nyei fangx oc, baamh mienh nyei zeiv, baamh mienh aamx daaih zeiv bun hungh jaa siou duqv nzou nyei. Mv baac mbuo zuqc bun mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh oc. Yesu gorngv oc, so haaix nyungc naaic zorqv mv dorngc hungh jaa nyei naaic, mbuo zuqc muangx hungh jaa nyei. Mbuo zuqc benx longx jiex nyei baeqc fingx. Sienx Yesu mienh naaic benx longx jiex nyei baeqc fingx. Mv baac mv gunv gorngv hungh jaa bun mbuo heuc mbuo gorngv zoux duqv nyei oc, mv baac mbuo hiuv duqv dorngc Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Ndaa^ni^en hnangv nor, ninh maengc ndongc naaiv nqaengc maah. Hungh jaa gorngv mv duqv daux gaux, mv duqv daux gaux oc. Yietc hnoi buo nzunc, buo nzunc daux gaux. Yie naaic gaax mbuo, zorqv hungh jaa heuc mbuo mv duqv zoux haaix nyungc nor, mangc gaax mbuo muoz-doic zoux nyei fai oc. Yiem mbuo deic-bung oc, mbuo mienh naaiv damv faix jiex nyungc, damv mapv jiex nyungc oc. Mbuo heuc mv duqv zoux, mbuo gengh maiv doic gorx. Fai oc, fai gorngv mbuo damv hlo nyei, hnangv mbuo nyei gorx-youz nyei deix nor deic-bung oix zuqc wuonx loh. Oix zuqc wuonx loh weic Tin-Hungh mbuox. Mv baac se gorngv doix-dekc oc, doix-dekc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac. Hungh jaa nyei lingc doix-dekc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Hungh jaa lingc mv doix-dekc Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx hungh jaa. Mv gunv gorngv hnangv nor baac naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc hnangv nor. Taaih Tin-Hungh nor mbuo buatc hnangv nor. Ginv taaih Tin-Hungh yiem mv taaih Tin-Hungh nyei lungh ndiev, mbuo hnangv nor fai oc? Deix baav mbuo mv duqv hnangv nor ginv ndongc naaiv oc, mv baac mbuo hnoi-hnoi maaih ginv nyei. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mbuo ginv oc. Yie zoux naaiv taaih Tin-Hungh fai mv taaih naaiv mbuo haih naaic nyei. Mbuo haih hnangv nor ginv nyei. Yie zoux naaiv, naaiv taaih Tin-Hungh fai mv taaih Tin-Hungh, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc fai bun Tin-Hungh mbuox mv duqv njang-laangc, dongh ih hnoi yie zoux nyei naaic hnangv nor. Meih zoux nyei naaic bun meih sienx oc, weic zuqc meih nyei sienx fim naaic biuv gorngv meih gengh sienx fai mv sienx. Meih mv haih gorngv meih sienx Tin-Hungh mv baac meih zoux daaih mv doix-diuc. Mbuo hiuv duqv nyei oc. Yie gorngv mbuo, mbuo mienh maaih camv nyei oc, mbuo Iu-Mienh lengc jeiv oc. Mbuo gorngv mbuo sienx nyei hnangv nor oc, mv baac mbuo zoux nyei naaic caux mbuo sienx naaic gengh mv doix-diuc. Corc mv doix-diuc naaic maaih eix leiz gorngv mbuo mv sienx oc. Weic naaiv mbuo gengh zuqc sienx doix-diuc, sienx ei oc. Kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Zoux mbuo nzuonx mingh mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc oc, yie gengh sienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Naaiv jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc mv zeiz oc. Mbuo buatc oc, zorqv mbu'ziex cin mingh mbuo mv hiuv duqv lorqc. Mv baac haaix dauh biei dauh mienh hnangv, mv deix biei dauh mienh lunx mienh mbuo taaih Tin-Hungh. Yiem wuov duqv 60 hnyangx nyei ziangh hoc oc, yiem wuov duqv 60 hnyangx, aav lamh duqv 70 hnyangx aqv. Liemh mv lauh Tin-Hungh dorh ninh mbuo mienh nzuonx aqv. Mv dauh mienh corc ziepc zuoqv nyei ninh nyei maengc. Mv goiv yienc. Mienh taux zinh ndaangc ninh gan longx Tin-Hungh oc, ih zanc ninh corc daaih gan longx Tin-Hungh nyei. Mbuo gox baan oc, orn taux mbuo oc. Mv deix gorngv gox leiz mbuo leih go Tin-Hungh, gox jaa sienx wuonv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mv lauh duqv buangh Tin-Hungh hmien doix hmien oc. Liemh mbuo gauh fai zuqc sienx longx Tin-Hungh naaic eix leiz hnangv nor bun mbuo.